Tangkhul Church Hyderabad mifa saikorali Proho Jishu Khristawui lumashan khami mangā eina atam hitharanli iwui shong einala ringphā kala ningkashi kachungkhala phongshokdalei. Atam hi ithum seihā kasā atam Varivarana ithumli khuirāmiluishitdalei. Kha hi mahaophoklamkha, ina hithāda yaruili kachichat akhala sāhaowa. Coming Sunday hili ishi Tangkhul Church Hyderabad wui pastor farewell eina installation hi khangachā ishiwui timing atam chili singkaluira chieina yaruinala wuklungli seihā sāmi mamanda ithum atam chi honkhuilaga Varivarawui vang sāpaisa kaji hila hāngchiphundalei. Aruihon atam hi ithum chotmeithui kaji, khanangmeithui kaji atam akha ngasālei. Tangkhul Church Hyderabad hinala kashap eina tangda kasā kapai kashi kathā hila, hiwui kathānabing yong yongsanglakhala zatdalei. Kha chiwui lung chili Varivarawui lumashan khami chi zanghaoda ithum aja rāshungda mi kapākhali hikathā kachot kakhanang kakazāwui eina maram masā, matailāk kahai maram, thāda sak matailāk kahai chikathā chi masāngasakla leidalei. Chiwui vang ithum Varivarali ningshiluishitsa. Apong akha shongva hithāda ithumna machuk khangarumphai kaji khi, ithum hithāda pamda leilaga atam hili ithum relax sālāk eina okthuiki kajiva maningmaida jila khui kajiva, ithum atam hitharan hili mapairakpaimana. Atam hitharan hili ithum ningtakhok eina maokthuipaimana. Sakkhamei atam chi rārada khaleina chieina ithumbing kashap eina tangda atam hitharan hili ithum Varivarali thukkhamataiya wuklung chieina kapiaolaga Varivarali thuikashur hi, kala Varivarawui pangshap pokhuilaga okthui hi ithum sāranna. Aruihon ithum teomeikha seihā masārangkha ina hithā akha khanila khila share sāuke. Ithum city ngatei ngateida leingarokserlei ishi Tangkhulnaobing hi. Kachikathāva arava shimvakla unghaira, kachikathānava maungla ungkhavai vang machuk ngarandalei. Pamda khaleibing chinala kachikathāna Varivarali seihā sādalei, kala nganailāk eina Varivarali okthuidalei. Kachikathānava Varivarali seihā masāla, khalattawui sākhangai vākhangai chi sālaga okthuidalei kaji hi paola samphang pamdalei. Atam hitharan hili ithum zamkhor thā manglaga, kala ithum khikha khikha ngareonaolaga okthuilaga manazatlaga okthuiki kaji atam maningmana. Ithum pheisāwui apong shong ranu, kala ithumwui atam ranu, saikora hi Varivarali yangkālaga ana khami, kala awui azing chili ithum shichin theilāk eina kala rārada khalei atam hili ithumna kathāda kateowa leida khalei, kala ithum wuklung hina kathāda problems bing hi face sārakhala kaji hi ithum thukmeida machuklaga okthuiki kaji hi darkar sālāk haira. Ithum hili mathāda hithāda atambing kala ithum sinā lupā lan leida khalei hi manage masātheila vāhaiakhava, khanaopa ithumwui rārada khaleipa hina sakmeiki kajina. Hiva hi, ithumwuili sinā lupā lan makhalei atam tharan chili, kala ithumna Varivarali seihā makasā atam tharan chili, ithum rārada khalei hili khon kazārla shokpai kala langmeida ithum manglā shongwui ranu ithum ngachānsang kahai, kala khangma khangashao hi kachungkha shokra. Chieina ithum masānganaopaimana aruihon atam hili. Hili makupsang sālala ramvakla ithumna kashāla samphang papam haira. Kathānabing, kashurabing, akha eina akha machāngarokla, complain sāngaroklaga okthuida khalei saikora hi. Ina hithāda teomeikha ina advice akha mingaiya kajiya. Hili kapambing ranu, city khangateili kapambing ranu, Varivarali seihā sāsa, leida khalei sinā lupā lan chi mathālāk eina haisa, zamkhor khamalik, khamalik kathā kapā khayungwui otsak chikathā chi, kala shaingai mangngai chikathā chili ithumwui sinā lupā lan hila spend masāhaisa. Kala iwui atam hila, nawui atam hila saklāk eina khuilaga Varivarali nganaikhamei, kala Varivarali mashungmeida phākakhui, kala Varivarali kachihān kaji hi leichaolaga okthui vākhavaila sāsa. Laga ithumna hili pamhai sālala, hili kathāda COVID-19 virus hiwui eina i kankhuipaira kaji hi machuklaga pamsa. Shimli unghaora kajibing chila, shim ungsālala, kathāda hithā kazāt mimao hi eina ithum kala shimkhurbing kankhuipaira khala kajipa hi machuklaga ithum okthui vākhavai sāsa. seihā masārangkha eina Varivarāwui tui hithāda pāshoklaga ithum seihā kasākhui kakhui sāsa. Aruiwui Isaiah akhum 38wui tuizā 1wui eina haophoklaga 8 eina tangda pāngarumsa. Atam chitharan Hezekiahli kazāda thinanai haowa. Amozwui naomayara marān Isaiahna awuili rai, kala ali hānga, Prohona hithāda hānghaira, nawui shim sāmathā kharik hailu, kaja na thihaora, na mashokluimara. Chieina Hezekiah awungana phākho shong ngareizangda Proholi seihā sāi. Phaningungmilu, O Proho, ina nali poli, nawui mangāli ina ningtongda shitkasang eina zathaira, kala nawui miktāli kaphā kaho chi sāhaira. Kala Hezekiahna ning reikhashut eina chapa. Chiwui thili Prohowui tuina Isaiahli rāhānga, vāda Hezekiahli hānglu, nashāvā Davidwui Proho Varivarāna hithāda hānga, ina nawui seihā kasā shāhaira, nawui chara theihaira, ina nawui mirin zingkum 15 mataisangmira. Nala nawui keinungla Assyriawui awungawui pāng eina ina kanmira kala ngākmira. Hi nawui vang Prohowui eina kharā machut kakhuina kaje Prohona ngashit kahai chi sāmira. Yanglu, Ahazna zimikwui akula eina atam akha, atam yangkhavai sākahai chi pheikar tharā hanungngasakra. Hithāda sāda zimik tunanai leikasā chi pheikar tharā hanungngasaka da Isaiah marānwui lairikli thāda kapihaida leiya. Ithumwui mirin hi Varivarāna singkhamina, na inina masingmana, na ini akhama khi shoklala matheimana, kha saikora chi Varivarāli ithum ning khangatei eina kala Varivarāli seihā sālaga hikathā kazāt zakshi mimao hi eina ithum kankhui khavai kala kazāda khaleibing ranu, Varivarāli thukmeida seihā sāla athumna kankhui khavaila ngasāranu kaji hina hāngchipungngai leiya. Awui atam hitharan ithum Varivarāli kuimashung zanglaga Hyderabadli leida khalei church wui kathānabing kala miphabing, ithum seihā kasāli phaningungmisa, city ngatei ngateida zatda khalei athumbing vangla ithum seihā kasāli phaningungmisa, iramshong leida khalei kathānabing, kala chiwui government bing, kala hili leida khaleibing athumna yaruibing vang phākhavai sāda, kala hikathā kazātwui eina kankhui khavaida sāda khalei, yong yongsangda zatda khalei saikora chili Varivarāna zangmida wuklung kathar khamashung eina kala hikathā zakkashi, hikathā morei kazāt hiwui eina yuikhuishap khavai pangshap chi ithum pomisa. Kala Indian country wui eina kānshoklaga zatda khaleiya shimkhur ramnaobing athumbing chiwui vangla ithum seihā kasāli phaningungmisa. Saikora hi ithum kuimashung zanglaga seihā sāsa, ina amen sāmi, seihā sāsa. Ithumli atam kachida mahorhailākla nganāmichingda khalei kazing leikasā Varivarā nawui mingli kachungkha ningshiya, nawui lumashan khami, nawui leishi khami mangā eina Tangkhul Church Hyderabad mipha saikorali hikathā kazāt zakshi mimao hiwui eina Varivarā nana aja rāshungda ngākmida khalei, khipākhali hikathā kazāt eina mamanna leingasakda khalei saikora hi theilaga ningshi ringphai kazing leikasā Varivarā. Kala ithum mipha saikorali thangthang kharing kharakli nana thanmi yangmida mizā mimangchingda leiya, khaksui mashimān ngasak leida leiya. Varivarā atam hitharan hili leida khalei ithumbing hina nawui lumashan khami, nawui leishi kathei chi phaningkhuida Varivarā, nawui mangāli mashungmeida phāmei apong chili pheikarkhui khavai, kala nawui sokhami pokhui theilāk eina okthui thei, ning chi, wuklung chi Varivarā phākhuishap khavai pangshapla sangmilu da seihā sāda leiya. Hi Tangkhul Church Hyderabad hila Varivarā nana shongmida, hili pastor la yaokahomala leingasakda Varivarā ithum yaonaobingli makuimida lei. Kala azing chili awui, ali ot zangrumlaga khararnaobingla zatpapamda lei. Saikora hi theilaga ningshi ringphai. Ithum saikorali Varivarāwui kazingramwui ningkaphā khamathing chi sangmilu. Leishi kathei, pheomi kathei wuklung chila sangmilu. Akha eina akha Varivarā katom mingaroklaga, akha eina akha khamashung ot kasā chili Varivarā katom mingaroklaga, nawui krush tungli ashee tāmikahai azing chili ithum khokkha yangkha sālaga, Varivarā okthui vāshap khavai, otram ngathashap khavai pangshap chila tāshungmilu, phasā khamathāla milu, kazing leisāfa Varivarā, okathuiwui sinā lupā lan, kala okathui morei, okathuiwui wuklung, Varivarā saikora hili compromise masālaga nawui mathingrik kahaiya manglārin kathar onkhui kashap, onkhui kahaiwui pangshap china Varivarā, nali yangkāda, kala nawui pangshapli chihān khangai ningkung eina thanshap khavai pangshap chi tāshungmilu da chiwui sāsāda lei. Kala mipho saikora chilila Varivarā nana ngasomi thanmi yangmida, atam kachida nawui angachang khayi chili ngayingkhuilaga okthuishap khavai pangshap chila Varivarā tāshungmilu da chiwui sāsāda lei. Hikathā kazāt kashi hi eina Varivarā ithumli nawui chānpei china ngākmilāklu, kazing leisāfa Varivarā. Kazing leisāfa Varivarā, ithum city ngatei ngateida okthui zatda khalei, kala khalatta ngaring khavai da ngalāngphailaga zatda khalei kachungkha leida lei. Thangkha saikora hi atam Varivarā nana makar khami atam tharan chili, nana ngashitmi kahai ram chili ithum mapanlaga khayui philan chi shunlaga nawui mingli ithum shotmingarumra kaji hi shitsang chaowei, kazing leisāfa Varivarā. Zatda khalei vāda khalei saikora chili Varivarā nali machuklaga, nali seihā sālaga, nali theikharik kharikklaga okthui khavai athumlila pangshap milu. Hikathā kazāt kashi khangā hi eina Varivarā athumlila ngākmiluishitlu. Kala athumna kasā khavā saikora chili Varivarā nawui khamashung khangarong chili Varivarā mamalailākla phaningtitla ot sāvā khavai pangshap chila chishitmilu. Kala kazing leisāfa Varivarā, kachikathānava hikathā kazātwui hi eina maram sāhaoda ramvak mai ngareunglaga kaungpana phāmeira kala hina kannāmeira kaji kaphaningla leida lei, kachikathāva ungpaihaira. Kachikathānava Varivarā maungla hili pamlaga kashok khavai, phākhavai chi yangmamanlaga zatvai, pamvāra kajiwui, kala zatvāra kajiwui ning phaningla leida leira Varivarā. Kakhane hi Varivarā, nawui lumashan khami, kala nawui ngākkhami alung chili kazāt hiwui eina manglā phasā leida khalei hi kankhuilaga okthui vāshap khavai chi, chiwui pangshap chi tāshungmilu da chiwui sā. Kapambingla kapamwui athishurda Varivarā, preventive measure hi mayonlaga hikathā kazātwui eina kankhui chi samphangngasakmilu, kaungbinglila tākam chi leingasakmilu. Kala ithumli phākhavai da shimwui kathānabing, longnaobing, kala government wui Varivarā kathānabing, yong yongvālaga sāmida khalei saikora chilila nawui khamashunga ningchuk pangshap chila tāshungmida Varivarā, hikathā kazātwui eina Varivarā, Manipur wui eina kānshokda khalei mibing chili tazak tarak eina khot kahai, ret kahai, saikora chiwui eina Varivarā, hikathā kazāt hili ngararkhui khavai athumlila nana pangshap sangmilu. Kachui khanem makhaila, kha saikora chi akha ngaraicha eina Varivarā haimida saikora chili kankhuishap khavai pangshap chila athumli tāshungmilu. Athumwui khayong, athumwui yong yongva, athumwui ning phaning, athumwui otsak saikora chili nana zangmilu. Kala ungda khaleiya miphabing chilila Varivarā nana nawui pangshap chi sangmida, kala nawui phaningkhui khangasak, kala nawui thangkhamei awor chila tāshungmida, kasā khavā saikora ngasomi thanmi yangda, ram hili maungpairang, ima ramli maungpairang eina tangda, kazing leisāfa Varivarā nana ngayurmilu, kala shi haokakhano saikora chiwui eina makānmilu da chiwui vang seihā ningshi Varivarā. Nana ithumli hithāda atam samphangngasak khalei vang ithumna Varivarā, nawui mangāli point khani kathumwui vang sāsāra, ningshi. Sākahai saikora hi Varivarana nana khuisangmida nawui kazingramli shākhamilo da saikora hi Avāna, Mayara, Manglā Katharawui ming singda sāsāda kapona. Amen. Kapai ya. Sā.